Dito kabsat ko ket iso iti kaudyan nga naglipas nga nagpagatod. So madama iti palyo da pay lang. Ket madamamot iti panangisagana iti makan. Iratang aldaw kakabsat kin gigayem. Dagito iti klase iti hintay manen sidaan kakabsat. Fresh nga bulong iti parya. So mabalin siguro dito nga nala di bakit siguro. Parya nga balang no atap ko namin dito ay kakabsat. Yak amunya nagan na dito ayan nyo. So kastoy pa dito may isang sidaan dito adda iti kapuros nga bunga iti sili, kapuros nga bunga iti tarong. Ken kastamat nga kapuros nga sabong iti karabasa. Ken daytoy met iti nalaing ken nagagat nga para luto. Daytoy kabsat ko inton tiyempo na nga agpatrabaho da kakabsat kin gayem. Anya daytoy nga recipe kanakan? Balatong. Balatong. Anya ti sagpaw na? Habulong ti kwa pariya. Pariya nga fresh. Daytoy met may sa Manok. manok. Anya nga klase nga manok? Native o Native. native. Oh, masarap yan. Dayta. Inapoy. Inapoy. So thank you very much kada kayo namin kakabsat. Kastoy iti naragsak kinarang ay nga katasaad mi ditoy farm kakabsat kin gagayem ditoy ayan mi nga Isabela, Ilagan City, Isabela. So God bless us all kada kayo namin. Aputikan kanayong mang tulong kin mang bendisyon, mang parangay, mang paragsak iti panagbiag tumunggal may sa kada kayo namin. Praying lang mga kaibigan. Iti ramilin tayo.